hospital. А в декабре вы тоже беременны были, нет? Да, уже. Уже были. Я была. Ну, там знали, да, что беременны? Да, но тоже заболела раньше, тому нельзя беременна там. Но мой муж с ребенком, а я в другой больницу тоже поехала. Просто как отнесутся. А, ну сейчас вы здоровы, поэтому что вы беременны. Да. Так. We are in the ambulance because Yuliska, I think she has acid reflux. So, pupunta kami ng hospital ngayon para Неорганизованно. malaman kung anong meron. Anong nangyari sa Прививки kanya. все. Да. No. Yuliska. Хорошо. Первый, Да. хорошо. Now we are in the hospital and we're waiting for the doctor to check Yuliska first. Ayan. Nagugutom na siya kaya gusto niya ng yum-yum pero hindi pa pwede mabigyan ng pagkain. Kahit puree or tubig, hindi pwede. Kaya antay na lang kami. Ang init. How do you feel now? You feel better? You feel better? I think she's better now. She's not vomiting anymore. Maybe you're just hungry anak though. That's why you're vomiting. Or maybe because of fubo soup from yesterday. We don't know. So we will find out later, okay? Oh, biar na idiot kamaya. Okay, braso idiot, da? Today nasa hospital kami kasi pagising ni Julia kaninang umaga, kumain lang siya ng pancake, tapos nagsuka na. Ewan ko kung bakit, kaya tumawag kami ng ambulance para ma-check si Julia. At ayun nga, dinala kami dito sa hospital. And now, andito kami sa room. 2 bed lang dito. At kami lang ni Julia sa loob. Kasi lumabas na yung isang pasyente. Kaya itutur ko kayo dito kung anong mukha ng hospital sa Moscow. Ayan. Ito yung from the entrance. Pagpasok mismo, ito. Pasok mo sa room, ganito. 2 bed. Ayan. May table. Merong antibacterial air cleaner. Ayan. Ganito yung mukha niya. Tapos, merong refrigerator. And, eto, dito nila nilalagay yung pagkain. Papasok na yung pagkain dyan. And then, kukunin mo lang dito. I think this one supposed for microwave. Pero walang microwave. And then, dyan, bawal pumasok. If gusto mong tumawag ng nurse, eto yung pipindutin lang. Ito yung pipindutin, tapos sasalita ka dito. Ayan si Julia. Julia, how do you feel now? Do you feel better? Oh, wadich kininada, anak. Wada. Ayan. Mukhang okay na rin siya. So, siguro bukas, pag nalaman na namin yung result ng analysis niya, pwede na kaming lumabas. Kawawa na yung baby ko. At ito, yung pagkain nila, yung lunch ko kanina, yung parang menudo or mechado ba yun? Tapos, meron silang salad, rice, macaroni. Ayan, macaroni. Ito, chicken soup. Ayan, chicken soup. And then, cucumber salad. Tapos, yung kinain namin ni Julia is parang mechado or menudo ba yun? And then, rice, tsaka fish soup with potato. Ayan. Tsaka may pakape sila. Ayan, may pakape. Kape yan ito. At ayan, kakain muna ako kasi ako nang gutom ulit. Careful, baby, ah. If you want to go down, tell mama, okay? Ayan, chill lang muna si Julia dyan. Parang nasa hotel. Parang nasa bakasyon lang itong batang ka. Kumpot! Ang asim!
with the sunflower oil. Libre lahat to. Libre ng hospital dito. Average. Faster! Гули. Фила моя девочка. Попить воду она. Как ты себя чувствуешь? Вот. Now she's painting. She's asking for colors, for crayons. And she found her Mimi. Олечка, да? Now, drink your water, na? You should drink more water. Drink water, da? And then, I think this is dinner. I don't know if it's dinner time. They put this one. I don't know if it's dinner already or just snacks. Maybe it's snacks. Because it's only 5 something. Or they give us waffles. Bread. Yan. Papakainin ko muna si Julian. Snack time! So they give us this potato. What's this yum? Yum. Oh, da! You want yum? No? Anyway, eat. Давай. Let's eat. This one sama. Sama smartest. Naka. Давай, Adibal. Хочет вафлю. Это вот смотри, Юлечка. Вафельки хочешь? Нет? Иди. Бака помогу здесь моя. Маленькая девочка. Ой. Тут вода, да? Ada api? Api ya? Иди на напит. Хорошо, да? Хорошо, посмотри, да? Да, видишь? Бери водички. Иди будем ням-ням. Будет ням-ням. This one. Mimi. Давай Mimi решаем, Mimi. And let's eat dinner. Hindi ko alam paano to. I think it's вот это черный, да? Хочешь рыбка? Хочешь с нами? Не голодна? Куда там надо идти? Вафл хочешь это? Печенье хочешь? Нет, не хочешь? Не голодная? You're not hungry? Нет. Такое. Красный? Зеленый? Это? Да. Вот. Разведите в таком же количестве воды, размешайте и дайте вода. Mama. Da. Ayan, nakuha ko na yung pinadala ng aking mother-in-law dito. Ayan, hindi siya nagkakagulya. Ay. Pwede mo dish na. Pwede, хочешь? Нет. Hindi. Ay, naglalagay. Hindi ko siya nito. Banan хочешь? Banan хочешь? Давай, bibigyan banan. Bibigyan bananчик. Ой, dala siguro ng banan. Nyam-nyam na. Kushay bananчик. Kushay bananчик. Nyam-nyam. Spasiba, babushka. Ayan. Ayan. Hindi pa siya ng tubig. Parang takot si Lola mo magutom tayo anak nito. Ha? Ayan, bumili pa ng puree. Ay, alis na sa atin! Alis na kaya na. Ito na po yun. Gosh ka. Never uminom si Lola nito. Смотри, Юлечка. Ito kami игрушек. Nagdala ng laruan ni Julia. Ayan, laruan ni Julia. Nagdala na ito. Diyos ko, nung dinala ni Lola yung hindi pa nilalaro ni Julia. Ano ba yan? Ayun! Ito, nandito na siyang laruan. Hindi nila. Para saan naman ito?
Para sulatan ko siguro dito. Ayan. Our first night in the hospital. Ipakakala. Ata, language ka. Language ka. Dala. Ah, Zitla. Zitla. Dala. Ata, смотри. Ой, смотри, пчела. А пошли мотылка, это агиги. Другой. Да. Мама. Сердце. Давай. Готов? Хочешь? Хочет купаться? Хочет купаться? Пойдем. Идем купаться. Идем. Нравится, да? Это пчела. Да, пчела. Вот так. Basi. Basi. Basi ka. Good morning, everyone. Today is our second day in the hospital. It was our first night last night, and so far, si Julia, medyo okay na yung pakiramdam. But this morning, kailangan namin magpasa ng urine test and stool. Kaya, kailangan ko tumawag muna sa nurse para kunin yung pee niya dito. Ganda. You feel better now? Da. Let's comb your hair. Mama. Da, mami. Mama. Da, mami. Ati Bito, you knows na. Da. Mami, uji. Show. Mama, uji show. Да. Da. Da. This way. Da. Алло, да, для Агиевой Юли Максимовны уже готов материал для забора мочи. Хорошо. Ага, спасибо. Заберем. Ага, спасибо. Breakfast are ready. Ayan. Ayan. Si Julia, inunan siya ng blood sa sa vein. Kaya umiyak yung baby. Pero tumahan naman siya after few minutes. Ayan. Dami pang test na gagawin. Pero laban lang tayo, anak. Okay? Nakakain muna kami ni Julia. Let's eat breakfast. Yung boiled apple. Tapos ito, lugaw. I don't know. It's manay. I think manayaka siya. Mama. What happened? No, click this one. Yep. And then, this mixed fruit. Tapos itong zapikan ka. It's cottage cheese ata na bake. Tapos tinapay. Yogurt. Ito yogurt. Ganito. Yogurt. Cheese. Yan, cheese. Yan, mga jam. Ano to? Butter. And smitana. Yan. Tapos nabigyan rin sila ng tea. Saka isang tinapay na ganito. Washer siya ta. Washer! Natipida. Попробуй. Попробуй немножко. Нет? Не хочет? Какой вкусный запеканка, Юлечка. Going home! Да. Как она обрадовалась. Да, обрадовалась. Да, Юлечка. Ой, скучала баба, дала. Ой. На бибип. Да. Да.
infectious hospital in Moscow, just few meters away from our old flat. Вот это, ма, 8. Может это. Да. Ой, да, we're going home. Да, папа дома. А папа Вы не купил- кушали? Нет, еда пока нет. Нет, обед пока нет. Как вчера? Вчера, да, позже. Вон там, на улице. Ай, ай, nakalabas na kami ng hospital. Юль, посмотри сюда, Юля. Ай, Юль, смотри, баба, на. Юлечка, ну посмотри. Смотри, баба. Ай. Ну ладно, папе отправим. Ih. Скажем, около вашего дома. No, finally, we're going home. Discharged from the hospital. Вот в этот день, когда в больницу вас отправили, папе приснился сон, что Юля такая красивая Ага. и начала говорить хорошо. Да. И вы попали в больницу в этот день. Да. Нет, я думаю, как это, только из-за клубнику, мам. Я тоже думала. И цыптики, Они- потому... Ай, Юлечка, Да, finally. солнышко. Да? Что там, солнышко? Солнышко там. Солнышко, да. Наш Na, домик скоро ayan домик ang будет bahay красивый. namin. Ayan. Ayan. No, kakday minimaling kita. Yan, sundo na kami ni Lola at Lola. Здесь тоже есть. Да. Ой, мой дома. О, смотри, Юлечка. Неужели он тут все закрыл? Все закрыто, а? Сереж. Да ты желай там, мам. Нет, закрыты окна все. Тут суп, да, в термосе, картофельное пюре, Да. это ей, и курочка. Но то, что было, Джой, я это сам особо... Сейчас я... Так, Пойдем, Юлечка. Ой. А дедушкины тапочки где?